Итак, рунен кинду сакабут сирин олохтоктора, сака телебидине тигер, сака радио тигар. Тетимчаха улетин сагалыр, эгиннин бирге бола келлим. Минутачи Индира Сафронова, режиссердар Екатерина Голикова, онна Николай Слепцов, айдын бегиннин бирге болун. Кюндусте чербит отобум, үмүт итек күнге, кыхыңы күнге деккан. Тон бары кюк экранын тула мустанолар оргут болу. Кимере арадьетин истелроро болом биги бирибит арадьенан телебидининен икки тенгенен тахсарсе понан бу бүгүнгү күнгө мето бир тухалак бири болоден эреннеребин же бири түмүктенер дири бигини истинг бүгүн бияка ылжытты келле иккис нөмерде республикадагы балыга клиническая фармакология салатын хебедиссея Станислав Станиславович Кампеев үтөкүнүнөн бу клиническая фармакология дегенди бэрт босалаат тугунан адилгы тугунан бастан билгендер аны теңөттөн фармаколог деген болар ди фармаколог ага бу ийде тугунан эме билсеңдерин болар ага дура болорун күндүз тетчилер ну фармакология дело бэрт кетин жагсылтан үлелер арбудага да икки бирас фармаколог бар. Бир заведующий, бир врач клинический фармаколог. Бир лейтен брази дете оларсе. Эм том кие из тургар хаддах дярын. Эм кирен кие организманга толку олар ярын, кубул ярын, да. Кине побочные действия, те ини тимартин вон фармаколог юретер. Он на хаддах ханны тукенге ханны кемп ордук басарай головара пациент. Тухаратын ырылах ту эбетер. Бұйыра бөрейін қоған болдағыны хөбілән, бұрасты бұты көмілі өппе. Бұ апреллионы түгенгейін қанлық әмп ордық тұғалақ, ордық безапасыны болатын. Өретебіт, онына әмп бәй бәйтін күтті, ікке дұтыр қаддық, жесірін әмей өретебіт. Олеген білін ұрбуды бағын ұлыған өле барар. Бәй бәй бәйті түттен болдағыны қылығыра экстренне болыға болын. Ордук антибиотик тарак тулеливит, на микробиологической лаборатории как так сегулялен. Холобра бу пациента хандак антибиотик бассен сегуден. Бара вот он на хевеливит браста бутер. На чё она эхенети были фармаколог тени стембрамун кадар тут это на фармацевт эвит тяна вот им сеп. А чё они те атанат иделер да? Атанат иделер. Фармацевт тен эмит омокутта. Үлелер, эмиятлыр, аптекалаген, үлелер специалисттар. Беге оллана жону күтті үксөлелеген пасыандары күтті. Олабыра эмп анатчылар бұлақ бітте. Фармацевттар бұлланы эмп атылылар. Оны те экономический нөттінен ұлғанды үлелер кендер. Отпуск, продажи деп күддік. Олеген те арас, хорок жонор ұлғаджық бұқиялар әбет. Хорох мидар ботинтар даже куялар бейки дэтэнда. Он улэн этэсэгэ. Эти арас специалисттар. Чоны икки атанатан иделях чон болалар ди. Том бу, эм том кихи этигер синигер жагида кайдах чинчилдари. Кайдах улэли гитэгэ? Антон, любой препарат тухтах инструкцияларда, онна препарат эргийгэ киренніне уанчал кудук изучая сигнал себе уретеллер, она холовара побочные действия это ханги тугой день холовара даже после того как мы на этого так вот инкенне бьем на китан корен тугара побочные от действия лахпулана она вот иди органага билдеревит, она холовара на кельбах сообщение им бабла была она ол инструкция так они киларин себ, олен кенники постклинические испытания дем болар эти. Кенники хада жайлар нин бартан ну туала олар я турар инструкция та холовар он хыла нарат итер. Маннык инструкция билен келен уже олар яр. Пример он кетке кайып. О, бир эмп онду колар яр да чоуна? Бир эмп онду колар яр. Тоғай тақына біле қас бидді организм арас бұлайды. Қындары бұның кейхі қамынның апырлығының тұра генетическа интоқтақ бұлағына атының дейстуіт дұр. Олеген сразан тұя көсті бәкке, кәнінікі ағайықтан береме болама көсті өнсеп. Олеген еті, ну, ұлайыр еннік инструкцияты. Нәр постоянны бір болбады.
А чё на бы им там тухно олох эхиги сюз брыган шуетик билет чем болар была кача? А сюз брыган билет ден сюгети, той да кане тухинчанен миллионен им бар была ди, олехен бартун дону тебаго тута хаджат ден рахан, олехен бия каскунае тон юренебит хайдавут, олехен билетывут, но бямет тутте тахпне мин улхане эльбаг билбет пиньяк пусеп, но билерге юренерге ден ну хайвун бямет хайнравун, но билетывун. Вот эти эмп, это он когда кавла манек тох, тон кихини эмтир боллади, бат эмп, он тон бу биретуна нандук боллади, тон иккис оттунен бу канне кере органга охсулах полон септу эмп. Эмп охсулах хас бирде эмп положительный эффектах, хас бирде эмп побочный дах. Холовра тах мэле укудук тахан кирбет боллади организмга кирен. Ну, метаболизм, и участвует в роли раз эффект перер. Побочные данные, положительные данные, оно улучшение кутала холобраби. Джунок будинник, эмпин, мели хеллерин. Лен, еще дюк инструкция наган коренен, браска, барта брас через полохтах контроля корене. Вот эти инструкции, которые он еще до коронен дети видят, что она вот холобра были доза ден берелерди, бо эми бо батчатан не хага, не бидер бо икки не хага, не бидер тюткем бот бири не хага, не инденди, а что они те доза на тутухар бот, ола каян до тутухар бот надо, да? Каян до тутухар, брас пула на нырыгар, эльбэх бо про бахарар була, бо, например, кихи яхна, кихи бэрэ бэрэ еще дюгулелире, тох патология лава, холобра, но доза антонула рьер. Однако холобра, эти довольно не иным тераваллерди, эти коммерческие им была на брас улатнаран, все доза тен, акерен, кихерада и питирите. Олен, вот именно их вот подбор дал доза улана, он ну и хеджих так. Кочетарин хаяват. Билеагам сиенче дабылыньем бүгін түсіспеті дағаны, тақсывата дағаны қара дозан херепінің ден дебекке төхені хүрібутынан ие жақтақпы дабылыньем дегер. Дабылыньем түттен еттіққаны холобары жондар наоборот испеттер. Холобары бүгін үші дабылыньем лақпын испеті өппін келді. Айты тоған ендік каналлар сөпті сұйады? Ендік каналлары сұйға. Тоғайда қына организмға кейі қанығар постоянны концентрация надо холобары. Бір күн іспетақтарына холовыр ассын күнігер, өйіңі күнігер, ол әм тугати бәкке холовыра да боланилар амынды таққан сөп. Олеген, бейі мандық, үлевіт кәмігер мандық жондар келәтчілер, бұй күн іспетім ассын істім деп өкудің, олеген да боланилар амындық өтергелі таққар-түйәр үшердің контролланмад, әтеме күтталлақ. Олеген, тухара бо проспа булана багалсты баран брастар брастары кте все билеген бият брасткыны кте хаян кайык. Ондук билер ки элекпин аха биле дабланята тахсыбат кемигер ола хамин испет аха онда мени дабланята хобро аньур. Ачона дабланялар жан билеген истерондо карар болла катна брас ана абыт эмин нар ие жактырна да. Нар дине хим бир иккине деле ду он конукту индем болар болоди. Да битер кайда. Телепен келле истекка. Алло, көрсөбүт. Алло, дарабыларым. Эхилевет хамада. Алло, келле, келле. Алло. Ит, ит, аха. Мен была туи тарына. Севеске противовирусный ремантидин ден эмбарди. Билеген буманлык противовирусный береметер ити таблетка не ехпетен септу. Эпитен көрем өте бопороска, но өте ремонтадин ден әтергілі әмп туға актуалын хатаққар ден болар. Сәп холобыра вирусты бұттағаны ен кәнеке устойчивай болады холобыра. Мутациялылар, хайылылар. Оны өте білін өте әмп тоғатын тоғынан әттіқатын өте қоқ болады дәққа. Білін өте анығы әмптер балылар. Эти эмп уларьян атын аттан бұда болады, чоғына әбітер қайда айды? Атын болы сөверіменіне үші эмп тәркәлліқтарады. Тұпсарылдан оңғылдан атын аттанан. Атын тұпсарылдан. Атын қолуыра бір асқыт анауып бұллағына тоқыра показания хембе бұллаға де.
например, где олеген мораскан гуттете вопрогол ойта гуте кордехавин, ойта кана эхэ стаяни атын мин билбеппин, кордбеппин, олеген барата брас через хайықта. Ана утын хайықтын надо. Бәрі біраз күнің күттенде көпсіде қытынады. Эрементадин өттен тақсы бұд, әйтін білет оқ сұрок тебі кедері сұрок ұттан тақсы бұд, әме ехе оқтақ бұд көрдік ұттан әме бағар әргерен қабыды болуды, ол әбетер саңа біргенде тағаралар дойды ме? Өтті әм бөте тоқтен бар. Регистрационный номер продлевайдылар. Өтін компаниялар бәдір қайдылар. Құлары продлевайды апылақтарыны атығы таққар етіндеген. Сөйіп. Жүтті де дабылайын туғынан әтен сөппетчет. Чоғына қаян дағыны бұл күйоға қыраны көретчілер, радионың істәйтчілер дабылайын елақ жүн. Бұл бұра сұры бүтемін қаянды яқтырын ады дейіп бітчем. Онтың білі ол өтші оң қонды кейлдері болу дейді бінде ме? Нар-нар елдерді. Дабылайын әмеден. Атерәлінің кейбірттен еден әтті қаттын, бейді кәдер, бейді үдерем әлірі отақ, олы бұра причинінді рас болыр. Кейі гипертоническа болезінден первоначальный бәдер туғара бүйіргі қоғамылнағыды, ең уже вторичный артерәлінің гипертонизеден болыр. Ано олы бұра стресс ең түгенеге рейін, кейі әбідер туғара күстәк ғыры кейі әттігі енәді бұлағына да болайын атаққан әппеттен сөп қолы бұра тоғыра стресс көп. Қолы бұра на фоне стресс ең үддәуетен бұлағына, конечно, үтен сөп. Но атын тоғыра перчината білдер бұлағына артерәне дәвленені простота күден қаббат. Олеген әмтенәгіне длительный, практически пожизненный. Олеген нек индивидуальный подбор кейхи организмы нек қиықтақ. Кейхи үнтон арас бұлады, олеген только через наблюдение врача әрін нек қиығын. Хәп, наға жүйдік бұхарын әттен. Үнтон бұл бүгінгі күнгі өсі дағаны кәпсетер біт, бияқа балай дағаны әлбақ біреме бар. Оның күнді істәйтшілер біт, күнді көрәтшілер біт, әге бәғат ұйтыларда ғайпалла қытына, үнтон бәғат ұйтылар ғытығар қоруй бұл қытын бағарар ғайпалла қытына, бігі түліпенер біт, 32-11-616, 32-00-616. Өскөте үнтон деребінеттен дұ, сотовай түліпенттен дұ әрі ғайпалла қытына, код тұрар ғытын ұмнуман, ағыз 2-1-1-2. Ол кәндіктен 32-00-616, әбетер 32-11-616. Бегінен бірге болуң, яқанан үлелер бітін, бұқаден омнуман күнді күрәтшілер біт, күнді істәтшілер біт. Өсетігі үлітестің әғарды болуқтын, жәбдік бері үлітін салғы ұйтар. Бігеқа, ұты бұл Станислав Станиславович келен ұлжытты олырор, жәбілейін әм том туғынан кепсеті біт. Түліпен бар да? Аға, түліпен бар бұғылақ көрсе біт. Алло! Алло! Істе біт? Дұраба? А, дұраба ұларын. Бұл пұрыс беремін да? Берағын, аға. Станислав лечить и калечить, чем было, то он, народ эти, да. Если и меня, это плане, я не хем баран, хавробу мин, пандемии ганиттен, это плане, и мы хем баран, мин, гвим тула алла. Вес тула рейн атым бедер не вит. Блин, ха. Ону была она, ол, ану, тетрза харвер, гриддым, мейи мэгге хайыр. Оны қайда жіндікке әрігілер өп қалғыры, үйе өз толларға. Үзі бір еткені әлбәйен барамын ол өзім толан қалды. Өппет дейбін. Құлы бұра, төхәл бәқам ерін ден біраз күнің контролынықта. Біраз туары показаниялақ бұлағына, конечно, кейі сахарның диабеті бедер, артериальное давление да, кейі оның әлбәқам ер. Үстөт. Әті тұғынан полипрагмазия дем бар. Бір кейіға бестен әлбәқам ананар тұғ көңілімет дем бұдақ. Безопасность пәте болып препаратов дем бар. Құлы бір асқыр тиенген әтін жалабаған әтін бағар атын әмке олары тұға. Бабушны қырықы әбетер, әті ехәд жәрем тәрген қытта. Қаялара бәйбәдерін күтті
действует данный некий жайларын билен улартынсы брахын. И коловрем побочный дах плана даже отменять дыхтынсы. Олен барангын брасын кытты хөбелетен көддерен аналистыгын туттаран тохтан алттан нек болбуккун билен эмтене кыннады. Одете наха элбак эмп ие жеркен битигер биеге ахылыкпыт нормата кайдах болуктагай. Ахылык. Анта немет отулуктага болуже? Ахылык. Анта эмп арас эмп холобора во время еды, после еды инден хелдерсеп. Салагар лага элбага ехтах битту. Салагар лага де. Эбдерсин бирду. Тюлюпенер лэг кэхэп, кэрсэккэм. Алло. Алло. Дараба. Дараба. Эйтэрэ? Мин эти эйтэр бар бу прос бирдите мэ. Эйтэ, эйтэ. Оно эти осеракка олара бомбызу. О, бүттүн, бүттүн, осерактан бүттүн. Эйт. Бүттүн да. Ага, тагыстын эпирге эйт. Ох, мин эти врач бу. А, алло. Алло. Опять от $3. У тебя есть хангар олар оған дейді? Телевизордан арат? Ара жаттан әбедер? Алло. Аға, жара істебет. Мен де вопрос тақпын. Вопрос тақ. Алло. Вопрос тақпын. Істебет, істебет, а? Ага, мен аллергетик пын хэпте. Алло. Истевит, ага, истевит. Мен аллергетик пын хэпте. Бо урод билейн хотара ага хот сетте бин тола рэхэзэ бэн. Олгынам ба гидета сирбэ, истахпар, хирбэте истахпар. А мен жилді неме балыға беренлер, өлері өз бұттан. Олі хипмолағаны мен осы стабы бұт, а мен жилді, где можна узнавать? Мен тоқта әлбәк одноманна аллергиялы бұн әпті. Әп әді әді бұт. Себесі барда түліпін, аха, себе ет бар әбіт. Алло. Алло, өте күнне. Хандаман дарабы. Радио бар, барақсан бар болан. Бегітті өзіндері сәргесі әбіт. Онда өріттен өріхін әбіт. Бұл кепті бері Митачидың Индира Леголымны. Онда стас тағы. Бұл пергі тақы бүкінна. Де астыққа Ермолай Скрябинетен тұрар. Я бігі бо гекергенне, агышке бо пандемияға қаптарды бұд туғай дұқты. Онда ермалай әппіте, келен барамнар мұнны ұт, аяқытын қастылар мұнны ұтын әрейділерген, үйдік. Онда бо қораққа анақы түрген әді, 5 минутынан, бігіні бо бәе білінне, пайыны күт оқтан бар анализді. Мені ола көмейінен келпеті. Көмей бәр еген арағаны жаманы пұрасылиының бұл красавы салым бәлемнәріне сайқатан көрділерді ғана тоқта тұғы. Деді, тұғататын бар, қатай әкелілерді. Соба үйігін, шыла суға, сұғырайан бұл онан сайқамып бар, бұл чөп чарды. Аны ола 10 күн карантин келпілер. Аны 10 күнден әме берері өпкен. Иде қайдағай, қораққа лақы түрген тұғарамлар, бігеғі болағына ұғаттан-ұғаттан кәстілерге. Аны болағына саға жанлара, икіз папыруған. Бұл сайымы күміз сұрубай. Сайында ғайдан түмне ябытады. Оны антибиотик үші өткенлерге, манна антибиотик ола кәмпе күрдік сүйділер. Иде тәғі сөбейден. Аны әм кәғығыр кереққа. Мен себеске кәмдер күріш ала құлы, ол аты түгәз жандырым ұлаған әмкеттер болан әмтәмітен.
Аминозин где-то. Ну, индивидуальная непереносимость пабула кихеха, хлопра аминозина на аутралии кила плана. Кихеха, любой кихеха аллергия лах плана, любой МК реакции он все. Витамины, наганы, аллергия, любой. Индивидуальная непереносимость тем говорите. Он тохтина и тоди составом билярина где-то. Ну, аминозин действующее вещество. Аминозин там тоже он вспомогательный доктор Джамаллар. Но инструкция это хурлхаддер. Инструкция это вабла-бла. Инструкция это көрен. Она скырыга, браска, көрдерегер. Буманник аллергия лагатым ден. Она точно ол аминозин ду. Эбетер именно вспомогательный тухара составы гарду аллергия лагатын. Точно билехин надо, он анаскыгрыга теми уже анаппаккын, он анаскыраи балыга керек герин бар, анатықтақын. Тадақына балыга туғыр да бар, первичный осмотр галлергия лаққын оқты ен. Он таханда маны етті, де соба юхенен саяғынан мүн шөй болым деді қата. Сеп, он это был антибиотик, то он на это, он был прививка лалекпинде тогда. Тогда те, собою у меня, а я хам утен, то он то тогда кормил, народная медицина лали, есть антисептическое действие лах плавару, но кемлюсь пить его лоде. Ну ты бахки я были в отсапта, не кор дохка, я не мтен бичине тельдерди. А ты не тельдерка гамсох, не бьем юрепетан, ахпетан, але не тебе пору хата не питаепин. И кис антибиотик туху на неде, это всегда гархам вопрос. Билигин любой сторона города. Мәлі антибиотик әрттен егетін тоқтатын ден әтерді. Тоғай дақына білен особенно пандемиян кемегер жон температуралы талыстағына, өте вирусны инфекция ұлағынайын, сразу антибиотик ең алылыр. Те сыға, тоғай дақына вирус ата вирус, бактерия ата бактерия, әте антибиотикті вируска действует даваттыр. Олен, нек жон мәлі әнлер, эти микроорганизмы, бактерии, чувствительные стороны, окунер. Хлопра, блин, с чем ты нахнен? Бактерии приспосабливаются, это хане эволюционально устойчивые болдер. Она условно патогенный день, киха казбиди, киха организм бар. Хлопра, бе то под кожей и с органами барта бактерия. Еще и бактериалы, но хуан бактериалы демалыр. Оно условно патогенная флора, алсы гэм тэнититтэн уже патогенный болан хлора кэнники низли, ну, эмтэнээнгэ гарахан гарыны гаран сэп. Олэээн инник көрдөхэм этэ антибиотики мэлэ эрттэн, куттунар кудуккына. По показаниям только. Он такой. Он там был антибиотик, тебе кидали были ирины, умрутер, обезболивающие, это день баллерджи. Будто он н билер был ухтаком. Ну, ирины, умрутер, хем терети обезболивающие дар. И хеллерине, ну, басты как я такая была ухтради, самый тут туларем тем молод, да. Холовра, какие-то ветерит, да, эмписте, какие там, тугора тобуга говорит, да, мне не обезболивающие сте, да. Ну, камилюхер, нам камилюхер, говорили мы лютер, но сюда кухан по бушке ладах. Ой, Установлены срок тем бархалобра, рекомендую мы хэб. Ищ без кюнтен орехи ухтахан дин хэб. Оно джоннор были хронические нырлах полонарин ор, эбетер. Ирдана истейс полонар, олен по бушке лагате бастыгатуран куттаққа, бахарын сөп куттаққыт. Қанырын сөп, онына екес побочкада дейін құлыбыра тоқтен бар. Острая почта недостаточностен, біле, кемден болар?
НПВС нефропатия день. Именно кухан жайыта бюр сосудтарыгар куханнык жайын кихе почку төлелеп болар. Касты случай билебин, олеген жонтон көрдөхөбин эми. Мәлі хемен әнтері көрінің бәғаттен, онына бұра сейінен ауып бұлығаны ұстановлене сұрықты күдінеме тұтылғы құтынады. Отық жүктің ада бейі ол үрейдіқ бұд ақсын істейіз болу бұдда. Мен реклама ұтчу қағата, күнді көрәтшілер бит, күнді істәтшілер бит, әйге ұйытыларғытын берәрін күйді бит. 32-11-616, 32-00-616 бігінін бірге болын. Күндістәйтшілер бит, бері-бірін салғы ұйыта бұд, икіс нөмірді Республикатағы балығы келенежескай фармакология салатын себелесе Станиславович келен ұлжытты олырор, бігі бұм әм-том пұтын дұру бұя тұрық тұғынан кәпсеті олыр бұд. Аны білген тұқшын ұйыта мәді. Қолы бұра бігі бұ әм-пит нағал бәқчі, аптека кердеққа жа арас производства, арас омық әмтірі Ронотон, бу кобра Германия, Россия, Индиянинек тэх арахсарий тухалаганан. Ханнык тухалахтен болар едестетнан? Нек конкретно пеппин. Но любой эмп ханнык сырьоттан оңолдара тутулуктах. Еще и качественно сырьоллагана эмп более качественно денаттанар. Темне уратылах производитель долу ханнык ну барынник ещё препараты дем баллар оно будин эпеплан не будин эпеплан хатан тоже ага онтон холоварети витаминдер дем баллар ди ага о же мне хараха биле д витаминин тибе пахлак ин джибин мен холовара д 3 никометтен витамини ихеретимсеп оно биле манык атыланар бытта иттек онда улхан эмтер ди таблеткалар ди оны ихебин онтон үс конук буттан меймерген кирен барар ди холовара ол анан менен ол ми истекпимин иккете токторен ылхарыттым ихеретим холовара Оны үйіз қонық барыген мейі мәрген керен барар. Тоғанды үйет жағына? То индивидуалын непереносимасы бабылады. Қолы бұра именно ол жы әме, ол жы анық жағатта, ол жы фирманылар бұлықытына. Бағар бәйтін асынанды әме дестуші вещество тұр бұл баққа тоғаратын спамагателіне. Қолы бұра таблекка формируй дұрға мүнік атын тоқтады веществуала деман болы спамагателіне сәп. Барон Кейн реакция лаутын болу. Холы бұра в следующий раз әнік қиыр түгенгер білек қынады составын. Бар действительно туғыра туққа есі туғыр реакция лаутын болу. Онты те білген жон бат үйін бағытын ерде. Әнен туқтен көріғын үй. Фармаколог боларын бұғытынан түхі сөпте ғынығыны үйонна. Бат тен туққа кесіпет лекарстыны туққа ден реестірген ұқ. Любой настой, вот этот народная медицина, индихало врагам бир лечебные эффекты, то харахуанна, олен конкретно бат тухуна не тяка, мен холовра против. Бемдес пеппин жана бада рекомендую дапын, холовра и егер элбак паса ставтах болар. Ол кирен хайдақ айқа жайы дейін кейі конкретно хайдақ тәтір күгі қоқ. Олен құттала қос болу жаны өмін. Дөмірінді кейілдері. Онына основной ехе жерем кедің күтті. Кирен әме елі күйірден, елі мүлттөтен, әбітірілі құту қарапа бөшінің дестетінің ұңырын сөп. Олен әне құттала қ. Олен ең тағын үшуді өретен бұған Бен дробиягын шүндүк эме көрөм баран бидир ага. Алуура. Эгер ордук. Ага, сапатты арба витамин тунен эттим же, колбура. Мен барысты чеме кибин хеп колбура. Аны кандык витаминим тибетин билекпин наа багар бунар айтурат. Аны мандык бу аныгы уяга аныг билер кык бар дуа.
хандык витаминим тибетин. Ковра хандык эрекемнерге хэнием сух болан калар, хандык эрекемнерге олох өрөкөтө хажар болагын. Ити витаминтен тутулуктах тутуктунду. Атан холовар билем бар булакна билеген современный медицинаны методтар барлар. Лабораторияла билен уровни витаминов определяйдыктан сөп-сөп. Витамин D, например, витамин B, микроэлементнер, и хотели до тебе, до кальция, железа, нин. Тебар это перечень государственный, да только вар был он все. Ханнагара определенный объем бар, ну, конечно, как бы это реха, но основной микроэлементный витамин один корен хейхтерен себе хейхтерен себе. Где? Все, хотел тогда там анекдот нести, видим. О, джемин улах, были витамином тебе пыхлах. Б6, В12, тен уколлары баран ылбытки игинден индикатилер им баллары тэхэп холовра. Ондук ылым да ханатым да барамын ылықпын сөпті холовра. Любой, даже витамины передозировка демар, говорю все. Витамины мне лекарственные, хрен организма монюллар, вернее положительные на повышенные не менгар, оно холобра установленный дефицит бабула она, конечно, да ходим все барасина на плана да, но ник так мыле. БМ бага тюбинен блатаха, даже те обычные спири, аскорбиновая кислота, витамины сте. Холобра, эльбегайни стехане передозировка им была она. Холобра, кан укойнерен сёпи. Сёпи дёти бит, дёти бит. Чере, сойти варе бит, корсе бит. Алло. Алло, ха. Дароба. Дароба. Мои тере. Бидде тебе бит тутох путу, я дебу тебе бир манна соседка. Вот парцетамолы им, парцетамолы бартын. Тебе не дать тверер. Давление да тюхере, это, короче, уникальный гурдук. Он то на лаулу, а тут сасал, а ну постоянно олами атыла-атыла, исте-исте болар. Он кухаган да илахту, учуэйдут, он парацетамол ген. Уолан кайдагай билеген бэдэ? Чуни, оттон иките ол биле ковидыл бута, он на рахна, оттон эти мастеры ген, илан тугары мастына бұлах, эти тумнияр. Ага. Он был эти ушитый парацетамол, он на гасе тольер. Это кайн тольер. А то балыгаган көддөрөлүктө. Балыгага. Вот это көддөрөлүктө. Көддөрөлүктө бул хронический бул приступообразный кашель бул эле бул. Он то эти эти аптека бар эти, он мен от он и гер была. Он на эти парацетамолы минкая найдет. Постоянно парацетамол. Тога мити. Тога тога лава. А то температура ты герер? Температура ты герер. Обезболивающий. Противовоспалительный. Это не обезболивающий. Дергами кирер, да? Обезболивающий кирер. Ага. Жаропонижающий. Весь эффект так. Оно обостатан туран не те билеха надо того тебе это говорит, ага. Тухаре тух холовра просто молодан интернет твердил раваллар, сеп. Олану билен надо обостан туран да. Икис икинем была не те просто мол эпидемку док нага безопасный ботах холовра максимальная суточная доза день барем терге. Холовра максимально безопасная доза день, ага. Процетамолга 4 грамм. Инструкция терем барта горла хаджар. Холобра күн устата онтон альбағас тәқтіне гепатит, ну, бұргыт хайыр хаджар сәп. Лекарственный гепатит ем болын сәп. Олеген мәлі егер нек ханаммат. Олеген көрдөйім әті бақасыда олгут көрдөйдің балығаға. Түсі төлілер ендер бола, көтіріқтақ, бұтыңырықтақ бола, деп өтті бұра. Хастаянты шу некритичная была, она по месту жительства баранкой дырёсся, анализ тут таранин, сёп-сёп. Хэп, көрсе бит. Алло, ты любен келле. Рыке охрине. Дараба. Ой, бантуран таяп. Сана алабу не ефим эле. Фармасеттан. Фармаколог. Фармаколог. Он та ефим эле. Эшкөте медицинага
сүйсағас әлімен әтті. Сүйсағас әліменттен жайылдан барта, әмонтын оңызылдар барата әтті. Ол күні мұнан білібет қастаған әлімендер барлар. Ол нұғы, оны да қастабақы бар әтті. Де ол әлімендері құлы бұры үйретінері болу ұқтырын шөп, күрді болу әнені әмей нұғы қайты ұқтырын шөп, ол тұғы білібет әлімендері жән Науға ұшуанай ұғыла бәтен тұрады дейді. Тоғы өмбірігін бәғіттен дейді. Өмбірігін медицина бұрас өңесі бар болады дейді. Олатын бәғін шөпкі аңын, шөпкі түйенгін, тоғы өмбірігін бәғін көнірін өте болады дейді. Басқынан орта бұл екінілан ештес болықыны, қамығыды білді бәт болықы Тан, конечно, кихе хайдак оларыттан, кихе хайдак тугунарыттан, тугуе хириттен, улхан тутулукта, плюс генетическая предрасположенность тема болар, онна, хлобара кихе генетика тартуара рим бабулана, еще здорово образ жизни тутуган, улхан ухатан, хлобара он такой рихиняхе ускемен, сеп, некоторые сепсевим мен, сер. Но эти элементы стороны, научные лекции, сюда капитель работал, эти сюда салх стен таблицы Менделеева это духанет. Антон соединение ян барди хлопары бирту тахло бан ужатан тух тахкарди элемент, антона вещество тахкарди. Оно хлопара блин эмп онгорана баратурар. Ага, но экономическая тюттен ырхан, олабыра шу әлбәкәтчілах жондар оннығы заинтересованы дәрсеп. Ол бір әме тахар ары, олабыра уан хыла ахар бұллағаны, хүббе хыла ахар бұллағаны. Потом ол хүббе хылынан ол әмін дүсе, атланан қатчы керен деп өкірдік. Ну, ұлханық заинтересованы дәрі оқтар жондар. Олен финансовы бошы тюттен болы, олабыра. Әмсіндік сайылы дейін. Оно тоқта дейін әтеркілігім соқ, мен жекекке әуліләппін, тоқын аңайын паяғыны ғаттығы. Дейін ұжа барынан, тоқ барынан өлілі бейт. Олейін, атын кейхі, атын дұқтақ. Онды бұ әмтерге аналықтар дейін балар дейін. Сөбігі боллағына аналық тұғынан келер тұқ бұтыр түйімақ бұты еркеп сәтіяқ біт. Күнді істәйтшілер біт, күнді көрәтшілер біт, бігінгітті бірге болалар күдігар бігіге мақтана біт. Өссі дағаны тұлуен тіхиен келер түйімақ бұты неме көрір күдігер онына істәргі дегер үңіра бұт сөп. Аналықтар тұстарынан кеп сәтіяқ бірге болуң. Бүтәхек түйімек бітігер үктенні біт, жағалғы кәпсеті әққа тобу аналықтар тұхынан жон әме ұйтылығын білен бағарар әдеді түхі тұн сөпті өқтіру үйті аналықтарын алар әмтері. Антон Холовыра тоқ тем бар. Международное непатентованное название тем бар. Это МБИ ата, основной ата сөп, онда торговое наименование. Холовра ол международная непатентованная биржа атақсеп. Ол тағнана торговая холовра уантан хүббеттен тақы болуын сөп ата. Но кеге да бір астағаны бұққылыр онны холовра хөп. Бирем қастан алақтақ, үшеуен алық, қоған алық инден рақсар. Біле әдетті кәпсеп өпеден күлдің біле қанлық сүрі оттан, қанлық тұғы оңылы бұттан инден әме тұтылықтақ. Олен качественный чутоху хинден эмтер менни караксалды. Олен эме ол бирас кыттан төбөл кыдын сөп, кандык именно эме хевинден, кандык более качественный үчүйден, аны кеге кысыбендик берен сөп. Колора биле эмп анабыт эмтерин сыны тыгырхан бай болар ди, аны колора чепчеки согулыкхан бар болохан манта кандыгын лабын ден бир иди кынады болар ди, бирастан чоны. Аны кудук биле тек кыттын сөп. Холовра, качественный, не качественный,
Олен ол үйрәхтәк білер, әмтуғынан білер кейттен әйттақытына құдыргу болу. Жәрі түліпенлер балылар, бүтәк түліпенлер көрсі оққа. Алло, алло, істебіт? Орбып бұғылақ. Иккеге беріңірі, әтчоғына. Алло? Ага, чего хотели бы? Чере, он там был, а никто не был. Когда ого элдерсеп, ага, ну, о, чтобы ого хотеллонерер, индиям брать, эттахтерне были бы сюрин темит, аптекаттен темит, ого бы хотеллонер эррюхидиям брать, мы эмп элабитье, ага, у нас темит, жол элбут эмпирин, ярдебит полагаде, ярдебит, ярдебит, он там, бо хотеле аспа, тасынгдыгар, оюнгдыгар, эксамут, оюнгдыгар, брасынграбут, где, он брасынграбдахпатна браспут, ого ну көрер, он олак атын әмтерілан сұрыен кебер. Де, оны бігеті әтчағына аптекаға бұ үлджі бірағы еңін ғырбаққа бәйбіт сүрен тиен оғыбыт өтелі бүт, оғыбыт төбеті үлджір, иғы үлджір ден баран әмп ұлар бұт сұйға болантықсар болаға де? Әмп ұлар сұйға, ұлы бұра келенген кепсәді қына фармацевт туғары хүбелән берін сөп, аптекаға оны күнар сұйға тойда қына кеге чисто субъективны мнені табылла де, келен қайдақ туғы кепсері фармацевт бет, но холовра, и не она так тарана аттентем тени пулади. Олихин экономическая дитютен холовра баран эмпулан баран гад аттенголор тар блахтна ми лишние траты гула пулади. Орскот. Олихин браскота награн холовра ого состояние тугар хан булана көндерін бастықтықтан үші әмі аналар ұрдық. Бұрасқыт наличным опытен қалабыра білер бұлайды қанды көмпішуі нейін. Оны ол қиын сөп. Атын олықтарына әмі аналар сөп. Хәп, түліпен бар үйі көрсі бүт. Алло. Алло. Дұра ба. Дұра олырым. Жәрі, ұйтыра. Ақар ұлғу әйткәптен кейі Тоқтен, не білер кейін әптіке тоқтен. Бұл тәргенімдің атынан өзі алын қая бұтын, сөналағам тәрінен әмпі қата бұтым, оны жөні әптіктері тоқ. Күтен турағынан әмпің әті бұлығы дейді біттігін қая бұтам. Онтон ол қай қатамамын ол күтен турағынан қая бұтым, тәргенімдің әсасын ол. Чебгіран керен бар бұты ол, үшерба болар бұтын. Онын етіксен алақ әмттен тақшы бейбіт, оқыр еті бейбіт оқытынан маскытынан әмттен әрбіт ордық кейлері көз жүре біттейбіт. Онын атым мен бәмханабыны әптақына әсе бәбілейіне туғынан әмек әпшір еткіт, оны еті бәс ламатын оқыттақы, оқыттан ешті ер болақа сүйі бәбілейіне та үшесі жәр әдіяны. Онын етіне қонын болғытақытта туғыл беребіт. Оны туақ кезім. Өсөбір бар түліпен көрсөбіт. Алло. Алло. Алло, істебін аға. Дараба, әйгін істебіт аға. Өте білін бұл пұрыстығылар ол. Көрін тілден әм тұқы тұғыларын екілі. Тоқ жән әм? Көрін тілді. Көрін тілді. Көрін тілді. Сөп, жәрі. Отмас көмөліс бүтте біттер, сыналақым тір көмөліс бүт ақ тебіттер. Мұнайын тоқ жән? Тұн народный медицина ген. Үскәбітар атты ұлайды, әте ғылды әмтіққын, мұрас үйріға бар бұлын еніне дейбі көрдіқ. Әте әмтір біттағаны ұттамастың ұлайды бұлайды, дестуші бүшісті олара, өтешкілер ұдық мәндіқ. Оның бағылар, әте қолы бұра, мен қолы бұра білбәппін еніге. Әулен тоқтайын әтер қығым соқ. Тұттайын жолан өріп бәдіқ бұлламды. Өлен әнік әпеп, өтін бәбір әнік тұғадан ұлмаппын. Сөйіпті бұл курантил деді да? Курантил ден қан ұбатыр. Қан ұбатыр әп. Ұбатыр. Қан ұбатыр. Қан әргейін үші оңырыр. Қолы бұра бүрдері әйін өздерін жүнінгі бұшынан айтылыр. Бұл бочный сосудтарынан қанар кейірі үшей тептеке болдыңден. Түліпен бар көрсе бүт. Алло. Алло, істебіне. Егін істебіт. Бардын. Дыраба. Дыраба, бұл күйтен олар абын бұл вопрос берәлі. Бер, бер. Таластын деп берге. Түліпенгін
Тохта, эми эти телевизорун дурачатын тохбан урар булах. Чаттым, кучаттым. Ага, чере айтыгын бере. Дарабаларым. Угу. Мен боллагана бу маныктен итулахпын. Бу хака хергер бирага да хувак үрэхтэхтэ жоннор арахна фирмалар баттарын, витаминнерин, бальзамнарын атылырлар. Onu bollağana bu haqayrın jönü üksä tutuharlar, tuhanallar ihellär. Onu bollan bu verekteğe farmakolog jönlar bu toğa, ulan onu üreten jönü ihin dillerdü, ispet dillerdü, horoq firmalar bolla gosudarstvenne sertifikat taqpıt diller. Nu bihigi bu ihebit, oğunan baran bihi poşna bilyakpıdın bağara bu. Onu Бу эхеги үйрәтер көк тақыт уақыты, бу баттар, витаминдері олан састаптары неген. Мхм, шәрі баттары итті, ха, икі сейті, алло, оны бүтек бітті. Алло, дұраба барын? Дұраба, ха. Түрім ой әпілге, да? Аха. Мен манды күйесі лақпын. Ит. Бұл ұраты, әм анатақта апекаттал олан, кет, беш, әме анылылар. Хороктро була таблетка болдор не хелбете таблеткала хампыш тамырын эбинду онда кашту мийде бола бола бийди таблеткадан мийдетин билерин самый шейт макар кудды кишта кулган самый шейт тегенге кенге кырчык тагына биле үсүн таблетканы яган ден бере хен аны үһүк уттудан бан тураган жона бере мана кайда хереме бит ол жаган үгүндө Жәрі ән тоқсен қойдығын маңына? Қолу бұра ехілдер, тәңгі ехілдер ехілді бәт әмттерден балар. Сәп, аны инструкцияты бұрыта құрылдағы жәр. Аны амыстан ананан ғытығыр, қай ғытығыр, бұрас күттен ұсышнайды, қызынады. Аны бұрытын дойды, пуслыйды, ехаванду бұрытын бағарам беректі ақтар. Қолу бұра дабылайына әмттері тәңгі ехілдіктерін сөп, комбинированы дәмттер балар, қолу бұра бит таблетка егер. 2-3 действующее вещество лах полонсеп. Олен этинник индивидуально корекуннады. Олобра. Именно ханны кемтер. Онна хаддах икен хэпсту эллер дуғықты ен. А так, бөбелері действует дава кына хайыр гына хатя бұл күттақытын тұс-тұс бұбара гына балтарач аскудық болан бұрын хеқынсеп. Тойда кына күттақтан балтарач аскудық болан уже очоғысқа бара бұлады. Эмин. Ано кудук интервал туту окуун сеп. Сеп. Ачы окуларга эм пихердер битеремен дикне кап ке. Бартын бирге хадеп балак биче. Атын ха, эме инструкциятын көрөт. Онна тоже хасадды түтөрдү ке хет түтөрдү ген эме рахсар кулу бура. Би барастар быгыдан ке ходомнай болор гына ген энин араран беретчи бит. Мана күнү шиһаган, мана ке хаян ген. Хеп мана хасадды турум болон ян ген. Олеген эми строго индивидуально булар. Жагаджак андыге бит. Онтон бу бияга бат эми витамин марын ийде хажибдим же ара койдон колбум булак. Эти бу проскепте айтым. Мен бем үтүттен против се витаминдык мандык баттыры хегиттен тойда кана эгер бехондук мандык составта кехи холобура хака кехитигер хака бу манна үммет Колобра вообще заграничные юнайлери мы обблоктуем себе. И он какие ходы хипеть или какие ходы он на райн билливет. Он эти тухнан риттади, уэретерен тухнан ден. Колобра регистрация бар дохту ен бастыгу вопросеп Российская Федерация. Обычно баттар гейн ник разрешениялары хох болар. Олеген эм кудукинни регистрация лауттар. Он сертификат соответствия ден, безопасный дохту ден, любой тохтақарын бервекелек тәқтар, ол ұратығын тақабылланы. Ол оның бар дохту ден бервекелек қытынады, онына все-таки лучше емен ден келді. Оны бервекелек қанады жәнтон ол интернеті көребінде, әбетер тохтарға әребінді? Антон, ол бұры мен бәм әмп, бихе нутча хирига Российская Федерация зарегистрированы дуғықты ен көрөлім апрелінің сайттар барлар. Оны келен беревеккелейбін. Хлобыра туға договордырын дейсті өйдірді, әбіті приостановленный дуы ден.
все были перечень жизни необходимых лекарственных средств тем бар. Ол на кирер дух туден бе келир докторам мало профессиональный сет. Ану то мем улем то туга булади. Анан караган. Анан караган. Те хака хрен олох докторгар эн бен багаханаган тиертен кебисере бу. Ол курдук истечилерден күндү олох доктордон көрдөмөтө мене бэйгэ темтенимен бұрасқы көрдөрін кейхі организма арас, кейхі тұруға арас, олеген жүрдік көрінен істен барыңғыр бейдерім тінегіте көрді. Ондықты көрдік. Станислав Станиславович, бүгінгі күнге календар жетабықар айқа мақтана бұд. Оныртың бұ әлбақ сүйбені аманы істі біттірі біл біттірі болу ден әріне бүдісіп. Бүгіні сақа әрі біттіңі көрді. Ихитте күндіз тәйәчілер бит. Шүйдік көріне хылджың, аға ахы хылджың, олақ атчық сылджымаң, салғыннақ сіргеттан қамың, сиімін, оныртың үйірі көте сылджың. Барыта үшігейірі ханаң, барыта үшігейірі ханадаққытына, күрджік тағыны әйгелі құтығар барыта үшігей болуға. Көрсіққа ере.